Kũmanyĩthya maũndũ ala methĩwa kuma kwitũ Ũkambanĩ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza. Nyie nĩtawa Stephen Mwema. Twambĩĩsye vilingi wa maũvoo, ngavana wa kaunti ya Ilovi Johnson Sakaja eweta syĩko sya kũng'ewa kwa mataa ma mulika mwizi mĩtaanĩ kĩvathũkany'o katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi nĩsyo syothotheete kwongeleka kwa syĩko sya ũng'ei katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi kana CBD. Aineena kavindanĩ kala eĩ mũamba na Regional Commissioner wa Ilovi Gilbert Kitio, Ngavana Sakaja nĩwakũlya ene nthĩ makwatĩanĩe na silikalĩ ya kaunti na maovisa ma ũseseei kũmbũanĩa mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe syananga mũuo wa mwene nthĩ Ilovi, aiweta mĩthenya yoo nĩ mĩtale. Nazungumza na nyinyi. Ni bure. Yeah, Regional Police Commander. So that will be best placed there. Asante. We want the county government of Nairobi to assist us in aspects like street lighting, organization of hawkers, organization of the boda boda sector, and others, so that we have an orderly city. We are reorganizing our villages, the Nyumba Kumis, the peace committees, and other security committees, so that we have something that is vibrant, even as we go towards 2027. We are shortly sitting down with all the OCPDs, all the OCSs, all the DCCs, the RC himself, the county commissioner, our sub-county admins from all the sub-counties in Nairobi, and our ward admins, so that in every cell, in every ward, a joint team shall operate. Vandalism of public infrastructure is criminal. Vandalism of public infrastructure deserves the highest sentence, because that is infrastructure that has been placed there by your money as Kenyans. Hiyo ni pesa yenu. Ukiona mtu anang'oa taa, ukiona mtu anakata, you know, ile cable ya stima, watu wametoa road signs, watu wakitoa street lights, ni pesa yenu. And so we must all be vigilant. So in as much as we are, you know, we have agreed that the National Police Service will increase the physical presence of police officers as well as ourselves, also us as the public, just like we did during the Mulika Mwizi campaign, must be vigilant. But we want to tell these people who've been doing this, for whatever reason, for whatever reason, commercial or otherwise, that you will not have a long time to do that. We will make sure that you face the full force of the law, because we, together with the citizens, shall exercise that kind of vigilance. Mwene kĩvĩla wa matatũ sya Super Metro Nelson Mwangi nĩwaumanĩa kũvĩvw'a kwa ũmwe wa mũtokaa woo kyumwanĩ kĩvĩtu lelũnĩ wa Thika Super Highway. Aiweta maĩ na mavĩtyo nĩkwĩthĩwa mbanga ĩĩ yaetiwe nĩ tuk-tuk na mota vala alũlũmĩlya ngalĩ ĩĩ yoo yeekie ũkitanĩw'a kĩlĩngĩsĩnĩ kĩĩ. Mwangi nĩwaweta ũkunĩkĩli w'onthe oyu kuma kwa ngava sya ũseseĩ wĩonany'a mayaĩ na mavĩtyo, vala alũlũmĩlya nĩmekũendeea ũkwatĩanĩa kĩla ĩvinda na maovisa ma ũseseĩ kwaĩlya ũthũkũmi woo kĩeleelonĩ kĩnene kya kũsũvĩa akua ala me mĩtokanĩ yoo. It is unfortunate, and we condemn that kind of an incident and also the act by the boda boda riders. Because according to the investigations which have been carried out by the law enforcers, our vehicle was not on the wrong. It is an accident that involved a tuk-tuk, involved the boda boda and our vehicle. But the boda boda hit the tuk-tuk. Then after hitting the tuk-tuk, he lost control. So the boda boda went ahead of him and left the rider in the air. So he fell down and our vehicle came and ran over him. So it's actually not a vehicle that was to blame. But what happens, anytime that a driver or a conductor is caught on the wrong, may it be going against our rules and regulations as a company or the traffic rules, we take action against them. If you come here on a Friday, There's beehive of activities where we have a panel that sits to take action against all those who have been caught the whole week with indiscipline cases. If it is very urgent, as I have said before, we have inspectors, we have route marshals. If by any chance, right now, that we realize we are having a reckless driver, a rude conductor, we stop that vehicle and force that driver to alight, and even the conductor, waiting to come and face the disciplinary panel. So that's what we do on daily basis. So we are on top of that. That's why you realize, although we have some few cases of some drivers and conductors who are indisciplined, majority of them are disciplined. We are known to be compliant. We are known to adhere to all the traffic rules. And any time that maybe the government, maybe any other organization which want to partner with Super Metro so that we can have safety on our roads, we have always been there. So when the government is coming up with measures to regulate our industry so that our roads can be safe, so that we can have safety on our roads, we will always be there to support the government, because we care for the safety of our passengers. We care for the comfort of our passengers. So we are always there to support the government, as long as whatever the government is coming up with is to take care of the lives of Kenyans. Maũndũ ma ũthũkũmi nĩmaũngamie maovisinĩ ma mũvĩa wa itheka kũya Embu ĩtina wa kambuni wa Kenya Power kũmavoesya sitima kumana na ndeni ya mbee wa silingi 40,000. Kumana na kĩ, ene nthĩ ala mekwenda ũthũkũmi wa itheka nĩmakũnĩkie mũno, kĩndũ kĩla kĩlasimĩthisye seneta wa Embu Alexander Mundigi kũthokea ovisi ũũ wa itheka kwa mĩtũkĩ na kũkũlya minista wa itheka Alice Wahome kũlikĩlĩĩla na kũthĩnĩkĩa vata ũũ nĩ kenda ũthũkũmi kwa mwene nthĩ ũendee ta tene. Kuna wakati kulikuwa na shida katika Embu County upande ya registry na utendaji wa kazi, na ninakumbuka vizuri, ni mimi nilisoma statement katika Senate na nimeona Minister of Land imefanya kazi mzuri katika Embu Town. Nimekuta hakuna watu wengi wale wanahudumiwa na wafanyikazi wako. Wakati ule ingine kulikuwa na shida, lakini nimefurahia ile kazi wanafanya. Shida ambaye nimeona, shida sio yao, ni shida ya Minister of Land, ambaye ningeuliza waziri wa Land, ambaye ni Madam Alice Wahome, aweze kusaidia registry ya Embu County hapa town, na ndio headquarter ya Embu, aweze kulipa ama kusaidia vile bill ya stima, kwa sababu hakuna kitu yoyote inaweza fanyika katika registry bila stima. Ni giza, na title kama ni ya kutolewa mpaka iangaliwe kwa machine. Kwa hiyo mambo ya ajabu, Embu Registry ya Land inafaa ilipiwe 40,000 ndio stima iweze kurudishwa, ndio watu wa Embu County waweze kuhudumiwa. Nimefurahia sana na wafanyikazi. Registrar ule nimekuta madam na wale wengine wote unakuta wanaendelea na kazi. Ingawa sijui kwa sababu hakuna stima, labda ndio hakuna watu, lakini ningeomba pia stima itarudishwa, na ninaomba registry pia nyinyi mfanye kazi kulingana na ile inafaa. Kwa hiyo ningeuliza Madam Waziri wa Land, Madam Alice, watu wa Embu wanang'ang'ana kufanyia watu kazi, shida ni stima. Kwa hivyo nakuomba ukiwa kwa ile ofisi yako Nairobi, ulipie hao watu 40,000 ndio waweze kuhudumia watu wa Embu County. Kwa hivyo mimi niko na furaha na hao wafanyikazi wako. Pia nawasifu, lakini iende ikawa watu wamekataa kuja kwa sababu hakuna stima. Kwa hiyo nawauliza stima kama itarudi na tumeelewana, watu wakuje wahudumiwe kulingana njia ile inafaa. Kama ni cases ya kutoa title, kama machine inafanya kazi, kama ni mambo ya consent inafanya kazi, ifanyiwe kulingana vile inafaa. Mbeleni kulikuwa mambo ya registrar alikuwa wanatembea kazini, lakini nimekuta hakuna watu wengi wale wanahudumiwa. Kwa hiyo nimefurahia sana na ofisi ya registry katika Embu County. Mũvĩa wa maendeeo kĩsũanĩ kana Coast Development Authority nĩ ũendee kwĩkĩa kĩthito mĩlatinĩ ya kũkitana na mũnyao, nĩ kwĩthĩwa kĩlungu kya 70 ĩũlũ wa 100 kya kĩsũanĩ nĩ kũndũ kũla kũmũ. Ĩkundi yĩĩ kana mũvĩa ũũ nĩũendee na kũvangĩthya mĩlati kĩvathũkany'o ya kĩw'ũ kũndũ ta Lamu, Wasini, Taita, Kwale na Kilifi, vamwe na kũkĩlya ũkwati ũkanganĩ kana blue economy, kĩla nĩ kĩndũ kya vata mũno ĩlembetanĩ yĩĩ ya kĩsũanĩ. We have the bigger program that is under PPP, around 3.2 billion, which is, we call it Lake Chala Water Resource Development Project. But based on the feasibility study, it is picked like a very viable project, and Coast Development Authority have showcased in the Chala smallholder irrigation project the potential that that region has. And we have exhibited or promoted a solar-powered borehole to be used for irrigation, and it is the project right now, we are irrigating over 144 acres in Kasokoni, Nakuruto smallholder irrigation scheme in Chala, Taita, that is Taveta. And we have seen farmers getting a bigger yield than before, whereby before, on rain-fed agriculture, they were getting around 15 to 16 bags per acre, but now they are getting over 30 bags per acre. That is all double or more than double the produce of the yield they were getting before. Again, with that, we have seen that these farmers are benefiting from other programs through us and through capacity building them, building the infrastructure in these schemes. Other institutions and other programs have come in to support the farmers, and that is what Coast Development is for the region and how the Coast Development Authority should work to showcase the potential that is there. I welcome other partners, other institutions to work with Coast Development Authority for sustainable utilization of these resources and empowering our community. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, twĩsonga na mbee, ekali ma kĩsio kya Mang'elete na mawĩthyũlũlũko kũya Mũtitũ wa Ndei, kaũntĩnĩ ya Makueni, nĩmookĩlya kĩĩo kyoo ĩũlũ wa kambuni ũmwe wa kwĩnza mavia ũla ũkwĩkwatĩw'a kũsyokethya kĩsionĩ kĩĩ kũtwaĩĩsya wĩa waw'o, vala ĩvindanĩ ĩvĩtũku ĩseso yĩĩ yatiie nyũmba syoo syĩ mbatũku na kũete kĩtoo kingĩ na kelele ũla watiie aingĩ ma ene nthĩ me awau, na mũno amũito aito, syana, na ĩngĩ kũtia masukulu amwe me mavinge, o tondũ mwandĩki witũ wa maũvoo Mũlei Mũlingi ũkũtũelesya nĩ kana kambuni ũũ wĩwetwa ta ũvangĩte kũsyokea wĩa ũũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ene nthĩ namo maileana naw'o. Mbee wa maima aa 200 maminĩte kwĩnzwa na kwilĩlwa makunia mena mũthanga ĩũlũ nĩmo mavanĩĩwe kwĩkĩwa mbaluti nĩ kambuni wa kwĩnza mavia kũlivwa kĩsio kĩĩ kyonthe. Nzika ĩyo nĩsyakumya kokoto kĩsionĩ kĩĩ kya Mang'elete Mũtitũ wa Ndei kaũntĩnĩ ya Makueni kwambĩĩsya Wakelĩ ũũ. Ĩtambya ĩla yĩendee kũleanwa nayo nĩ kĩlungu kya 90 ĩũlũ wa 100 kya ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ. Mbee wa myaka 10 mĩvĩtũku, kavindanĩ kala ĩseso yĩngĩ ta yĩĩ yatwaiwe, nyũmba sya ene nthĩ syatiiwe syĩ na maũalyũku oyu maikethĩwa nĩiũsyokewa. Nyũmba syoo nĩsiũvalũka na vaiĩ wasyo matũngĩawa. Ile wakati wengine walikuja, manyumba ikabomoka. Kwanza hii yangu imebomoka kutoka hapa mpaka pale. Saa hii naweka repair. Sasa warudi tena, nirudie hiyo kitendo tena. Mbeleni ule wa kupiga zile bomu za chini, zile baruti, tuli complain, lakini hawajatulipia. Sawa, Saa hii, sababu nyinyi mmekuja tena wakati wa pili, mkianza na nyumba zetu ziende kuanguka na bado zile mpasuko wa zamani bado uko, tutafanya aje? Mita 100 kuma vala ĩsoso yĩĩ yĩvanĩwe kũtwaĩwa nĩ sukulu wa mũsingi wa Matangini ũla ũte na valũa na ũivo wa kwonany'a kana ĩsoso yĩĩ nĩyĩũtwaĩwa. Amanyĩw'a maitũ mũsyonĩ wa kũveva kĩtoo kĩna kĩko kya kemikali ila itũmĩkaa ĩsosonĩ yĩĩ, vamwe na kelele ũla umanawa na maseso ta aa, syĩndũ ila syatiie maũmĩsya katĩkatĩ wa ene nthĩ masesonĩ mavĩtu. Shule wakati huu inaendelea na kupasuka pasuka, inapasuka kweli, na watoto wakiwa pale ndani wanaweza angukiwa na mabati wakati huu. Niko na watoto watatu hapa. Watoto wangu ni wadogo, hawajaisikia hizo milipuko hapo. So for one, ni riski kwa watoto wangu juu mtoto wa miaka 11 hajaisikia hiyo kitu, na ikilipuliwa hapo, sijui ataanguka akufe, niitiwe maiti hapo, ama sijui ni nini itafuata. Number two, ile wakati walikuwa hapo wa China wakitengeneza hiyo reli, tulipata mashida mingi sana, kifua, dust, vumbi, nini. Saa hii ndio tumeanza kurecover. Niko na pressure. Na hiyo pressure ilinishika wakati nilikuwa natoka Mang'elete. Baruti ilipigwa na hao makontrakta Machaina, na nikaanguka. Hata saa hii nikikaa sana, mi naanguka. Nilianguka wakati wa kikundi, nikaambiwa, "We mama, rudi nyumbani ukae." Kwa hivyo mimi sina amani kabisa na sifurahii. Tangu watoke hapa, mbuzi wetu hawakuzaa, ng'ombe wetu hawakuzaa, kuku wetu hawazai. Tuko na hatari kabisa. Na pia mabibi wetu wengi walianza kubleed. Shida inaendelea ya kila aina. Wamama wale walikuwa wajawazito hawakuzaa. Sababu ya hiyo vumbi. Inatuaffect mpaka hata saa hii, unaona mtu anaenda akivaa miwani, wengine wanaenda ni kama wamelala hivi. Mita 500 kuma vala ĩseso yĩĩ yĩũtwaĩwe nĩ mũsyĩ kwa Leva wa Mbua, ũla ĩseso ta yĩĩ ya myaka 10 mĩvĩtũku ĩtesa kũmuma kĩlĩkonĩ kumana na kũmwasya mwana wake kwĩsĩla malingonĩ ala matiiwe ĩtina wa mavia kwĩnzwa. Wia wake wĩthĩwe ĩseso ta yĩĩ nĩyĩũtwaĩwe wĩthĩwa wĩ kũendeea kwĩkĩa wia mathayũ ma syana syoo kĩsionĩ kĩĩ kwĩsĩla malingo ala meũtiwa ĩtina. Mashimo ambao waliacha hawakufunika, na vile tulikuwa tumesema wafunike baada ya kazi, hawakufunika. Hiyo mashimo ikaja ikajaa maji, na kijana wetu ambaye alikuwa anasomea Matangini, kijana alikuwa anaitwa Musingila, Musingila Nzoka, ni wa hapa hapa. Alitoka shule, na kwa bahati mbaya ama lingine nzuri, akatumbukia kwa ile shimo na akaaga. Saa hii tungekuwa tunasema anangojea kufanya mtihani. Tulikuwa tumeandikana, wakitoka huku watafunika mashimo, watapanda miti, ndio watu warudi makwao. Sisi tukaishi town. Kutoka siku hiyo, kutoka wakati huo, saa hii mi naishi town. Pori yangu ni shimo. Mahali tulikuwa tunakaa ni shimo. Sasa mi naishi town na watoto wangu, bibi yangu, wazazi wangu. Hatuwezi tukarudi huko juu ni shimo, hawakufunika. Nzika sya kũkwata ũsũngĩo kũkonya kĩlĩngĩsĩ kĩĩ kwĩsĩla ovisi wa Deputy County Commissioner wa Kambo, Teresia Mburu, ũla ovisi wake wakoniw'e ũmbanonĩ ũla ũtaasya matunda wa kyumwa kĩvĩtu katĩ wa amwe ma ene nthĩ ala metĩtwe nĩ syakima ũkũtũ ĩtina wake kũema kwosa simũ sitũ. Vala Benson Maingi, ũmwe wa ene nthĩ kĩsionĩ kĩu, ũminĩte kũandĩka valũa kwĩsĩla lawyer Ogutu and Company Advocates ayenda ĩseso yĩĩ yĩũngamw'e. Emission ile inatoka kwa hizo mashimo ni very poisonous. It's a very poisonous. Ile dust inaingia watoto, na watoto wana haki ya kukaa katika mazingira safi. Kwa hivyo, na kitu ingine, ile maji inatoka huku, maji is affected. Ng'ombe, mimea inakunywa maji ikiwa affected na explosive machine. Kwa hivyo tunapinga kwa hiyo jambo. Nyumba hapa zimeharibika, kila kitu wote ni mbaya hapa. Ndio maana nimeandika hii barua, nikaandikia county commissioner, nikaandikia deputy county commissioner, hata governor amepata copy saa hii, na senator na mjumbe ya hapa Jessica Mbalo. Kwa hivyo tunasema hii mambo isimame kabisa. Mũtongoi TV kuma Mang'elete, Kambo, Kibwezi, kaunti ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mavoo asu ma Mũlei Mũlinge metũnenga mwanya twĩthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na nĩtũkĩte ĩngĩ. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithi mbaĩ ya ĩmĩ. Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe. Depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ĩla ĩtonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 8 mwei wa 9 twĩ Kũtha Airview Guest House kwa Kavĩla kũng'ethanĩsya na AIC Regional. Wa kelĩ matukũ 9 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 10 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 1 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova ya mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 12 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 13 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Mutha Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya, nĩtwasyokethya nĩ ũvuũkyo kwĩ ekali ma kĩsio kya Thitanĩ na mawĩthyũlũlũko Mwingĩ West ĩtina wa silikalĩ wa katĩ ungu wa mũvĩa wa kĩw'ũ kũsyũkya mũlati wa kĩw'ũ wa Migwani Borehole Water Project kwa kĩmanza kya silingi milioni 29 ĩtina wa kũkwama kwa mbee wa myaka 15 mĩthelu. Ũũmbũlwa nĩ Regina Ndambuki, mwene kĩvĩla wa bodi ya directors mũvĩanĩ wa Tanathi, kavindanĩ kala watambũka kũthũima mũlati ũũ. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. O na ĩla Na ĩtina wa ũthũima mũradi ũũ, mwene kĩvĩla wa Tanathi Regina Ndambuki nũwetie mũradi ũũ ta ũkwĩthwa ũunĩko mũno kwĩ mwene nzĩ, ũthingĩlĩĩla kana serikali ya Mũsumbĩ William Ruto ta ĩkũendeea na ũthũkũma mwene nzĩ w'onthe wa nzĩ ĩĩ ya Kenya kwa wĩananu. Tumeona kuna water tank kubwa sana, iko na 80,000 cubic meters. Hiyo maji ni kama 11 boreholes zikiwa na 10,000 cubic meters. Na tukaona hiyo project imekaa huko for a long time, kwa sababu tuko na fedha, president amepeana fedha hizo project zianze. Tumekutana na contractor na engineers, na engineer wetu wako around, na tukakubaliana the next 3 weeks hizo solar panels zile ziko na shida ziwe zimetolewa, wameweka new one, wameweka pump huko, na any leakage iko huko itengenezwe, kwa sababu so far the contractor has done 5 kilometers pipeline there on the ground. Na there are several kiosks, kwa sababu that water is supposed to serve 10,000 households. Nĩ vala ene nzĩ meũweta ta mũtambũkaa mĩendo mĩasa kũmanza kĩw'ũ, na vala methĩĩtwe na mũnyao wa kĩtai kwa ilungu ĩasa. Awa tũtwĩe twĩ thĩna vyũ, vyũ mũno. Nũndũ yu ta kwambĩa yu mwei ũũ twĩ, twĩw'a twĩngĩ vyũ. Yu andũ maenda ũkoma mbũsĩnĩ, meũluĩlya kĩw'ũ. Na ti vakuvĩ. Ũsĩ ũla wĩ vakuvĩ yu, ũendete ũng'ala vyũ. Wĩsĩ ĩthĩa mũndũ aondoka kwake akasyoka saa 5, kana o saa 7. Na sometimes nũtonya ũthi wasyoka ũte kĩw'ũ, kwĩthĩa kĩluĩliswe kyathela. Kwoou, ithyĩ twĩ na thĩna mwingĩ mũno wa kĩw'ũ. Sola isu syĩkũna ũkwĩthĩa siũkũna kĩw'ũ kĩanu, andũ mokwata kĩw'ũ kĩnini. Ta ũu amanyĩw'a masukulunĩ ala me kĩsionĩ kĩĩ namo nĩmakwĩthĩawa na ĩvinda yũmũ kumana na mũo wa kĩw'ũ, vala yu maweta kũthayũũkw'a kwa mũradi ũũ ta ũunĩko mũnene kwoo, na vala kĩw'ũ kĩĩ kĩũnyaĩĩkĩswe ene nzĩ mbee wa 10,000. Sukulu waitũ wa Kitani Girls nĩw'o wĩ vaa vakuvĩ, na nĩw'o tũũnengae kĩw'ũ kĩu. Kwanza syana vu sinyamaa ũnyamaa, mwalimũ akwĩsa kũmanza ma booster, maloli aa manene ma kĩw'ũ mamũetee kĩw'ũ nũndũ wa syana. Kwoou ithyĩ twĩ na thĩna mũno wa kĩw'ũ, na kĩw'ũ kĩu tũũtavw'a yu twĩ kĩkengĩva. Ithyĩ twĩw'a mũyo mũno. Saa ingĩ twĩthĩawa tũte na mbesa ithyĩ ta iveti, o na ti aveti, o na mĩsyĩ ndĩ na mbesa kwĩ yũa yĩ. Sukulu ĩla ĩ vakuvĩ nakwa nĩ ĩsu ya Kavainĩ. Ndĩ kĩw'ũ, na ĩna secondary, na syana ikomaa. Yu sietewe kĩw'ũ na loli, na matilamu. Yu asa kwanza ĩ sukulu kwaĩ ngarama mũnene, ĩĩvaa kĩw'ũ kĩte kĩanu. Nũndũ kĩetewe matilamu, kĩetwe kĩtĩkangĩte, ũkwĩa kyavika kĩla kĩtaĩlĩte. Kwoou kĩw'ũ kĩĩ kyavika ku kĩya kyatw'ĩka nesa vyũ kabisa. Kũripota vilingi wa maũvoo kuma Mwingi wa ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Nyie nĩtawa Stephen Mwema. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Twĩthane ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai.